Navin Ramgoolam, li dir ou li ena prinsip. Li dir ou li defanser de drwa imin. Ou kone ziska mardi, kan poz PNQ lor some Commonwealth, Navin Ramgoolam ti fide pou al dan some Commonwealth a Sri Lanka. Li kone sa. Mo donn ou prev. Be Arvin Boolell ki so minis de zafer etranzer, pa ti vinn lor radio? Mo krwar ti ena enn afas deba avek Nando. Duel. Li ti vinn, wi, duel. Ti fer duel lor radio. Be, ou al ekout seki Arvin Boolell dir. Li dir, li defann pozision Navin Ramgoolam, li dir Navin Ramgoolam pou ale. Ramgoolam pou partisipe, parski li satisfe de bann devlopman ki finn ena avek eleksion dan le nor de Sri Lanka. E dayer, mo dir ou enn lot rezon ki fer Navin Ramgoolam ti fite pou ale. Ti ena enn konferans ki ti fer lor diaspora tamoul, sant konferans a Grand Baie. Ramgoolam, minis Pillay ek lezot minis invite. Ramgoolam, dernie ler, dir li pa pou vini. Minis Pillay ti fini konfirm so partisipasion. So nom ti lor program, li ti pou fer enn diskour. A la dernie minit, minis Pillay fonn. Sote Pillay. Sel kou. Pa vini, okenn manm gouvernman napa vini. E dayer, li ti enn lokazion an or. Si vreman Navin Ramgoolam ti pe dir, ena atrosite kont bann Tamoul dan Sri Lanka, mwa, mo enn gran defanser drwa imin, me mo kondann sa, mo pa pou ale. Ti enn lokazion an or pou li vinn laba e li vinn dir so pozision. Non, kontigne ziska PNQ vini. Kan PNQ vini, lerla li al dekouver ki gete Sri Lanka pa pe respekte drwa imin. Lerla li al dekouver sa. Me li'nn akile. E mo bizin dir, erezman, lopozision, pa zis lopozision selman, lopozision inn met presion, bann organizasion konserne inn met presion, e inn fer Navin Ramgoolam, inn fer li aval so prop lakras. Les mo terminn lor enn kiksoz, lor foutbol. Be zisteman, nou pe koz prinsip, nou pe koz Navin Ramgoolam, li deklar li gran rasanbler, li ena prinsip, et cetera. Konbien fwa li'nn fer diskour lor reform elektoral, li dir, ou pa kapav, 2013, dan sa pei la, ou ankor pe deklar ou kominote kan ou pou et kandida pou eleksion zeneral. Bann kamarad zournalis temwin, konbien gran, gran diskour, zoli diskour inn fer. Aster la, nou pe trouv vre vizaz Navin Ramgoolam ek Parti Travayis. Aster pe retourn avek bann klik tradisionel. Aster la, lakoz eleksion pou vini, lakoz eleksion pre, mwa, mo dir li kare, kare, se enn stratezi politik de Navin Ramgoolam, parski li pou le servi tansion kominal a bann lobzektif politik. Enn fo demokrat, enn fo rasanbler. Dayer, get ki li ti dir limem. Li ti intervenir lor the Sports Amendment Bill de 2000, le 14 novembre 2000. Navin Ramgoolam intervenir, mo sit zis enn bout ki li dir. "When we brought the sports bill in 1999, there were three objectives. Decommunalisation of sports." E sa ki kapital lor seki li dir. "And we know, in spite of the good intentions, names had been changed, but the supporters were still behaving as if names have not been changed." Hein? Get ki li dir la. E 13 bann ane, preske zour pou zour, 13 bann ane apre, aster la revinn avek foutbol kominal. Se enn rekil. Nou pe rekil de zane limier, mo kapav dir, an term de konba kont le kominalism. Sa pei la, li pe rod fer sa pei la pran dife. E mo pa le al tro dan detay lor PNQ ankor, kan inn dimann minis, me kisannla ki pou determine si pa enn klib? Efektivman, li pou enn klib a karakter kominal, an sibstans, mo pe dir, pa dan nom. Non, kapav met ninport ki nom. Kouma Navin Ramgoolam finn dir, kapav met ninport ki nom, me an sibstans, an apartenans, pa fouti reponn. Pa kone ki lotorite ki pou desid sa. Kouma pou al desid sa? Pa kone. E le minis, mo bizin dir, mo denons le minis Ritoo. Seki linn fer dan parlman. Nou gete, li nek dir enn saz, get enn saz ki ti dir. Me kone, sur le coup, nou pa kone ki li pe mansione, ki linn dir. E apre, mo'nn al fer resers, mo'nn al gete. Sir Anerood Jugnauth, Prezidan Repiblik, efektivman, inn ena kestion repons. E sa ipokrit de Ritoo la. Les mo dir exakteman la, e bann kamarad zournalis, mo sir pou al fer zot prop homework, zot pou trouve. Poz Sir Anerood Jugnauth enn kestion, li dir, nous étions arrivés à l'époque à une situation où il fallait faire quelque chose. La situation était devenue grave, malsaine. Certains matchs finissaient dans un climat de violence e li dir inn fer rezionalizasion. Ritoo pa sit tousala, li. E seki Ritoo pa site, li pa sit lot kestion ki poze. E get ki Sir Anerood dir. Nous savons tous que le communalisme existe à Maurice, mais il ne fallait pas le laisser entrer dans le sport. Ki pli kler ki sa? Pa kapav les kominalis rant dan spor. E apre, lipokrit de Ritoo. Li ti kapav sit sa lot kestion ki poz Sir Anerood la. Get ki dir, que faudrait-il faire pour relancer, pour ne pas dire ressusciter le football à Maurice, selon vous? E get ki Sir Anerood dir? Il faut ouvrir des écoles de football pour enseigner aux jeunes Mauriciens. Il faut aussi que le gouvernement investisse massivement dans le sport. Je ne parle pas de petits subsides, de petites mesures, et cetera, et cetera. Ou kapav ale lor seki linn dir. Sa li pa dir sa. Ki li rod fer krwar? Li rod fer krwar ki se Sir Anerood inn dir rezionalizasion inn touy foutbol, alor bizin remet kominalis dan foutbol. Sa ki li rod fer krwar. Li pa onte. Li pa onte. Nek pran enn ti bout, met li or kontex. Me zot pou kontigne fer koumsa, parski zot an pert de vites. Me seki mo dir bien, bien grav, seki mas Navin Ramgoolam, kan li koze, li dir, "Oua, li enn rasanbler, li enn sesi," ena kot rasanbler. Pe fer nou rekile komie bann ane an aryer. Bon, les mo terminn lor pou exprim nou solidarite e nou sinpati aux Philippines, avek sa siklonn san presedan ki finn fek traverse, e nou finn koz enn trazedi. E mo touzour dir enn zafer, zot kapav apel li par enn lot nom laba, se enn siklonn. Me isi osi, nou size a siklonn. E bon, nou priye Bondie, evidaman, ki nou pa gagn sa kalite siklonn la, sa kalite divan ki finn ena la. Me nou panse ki omwin gouvernman, mo pa'nn tann gouvernman dir nanye lor la, me mo panse gouvernman ti bizin pran enn linisiativ, omwin fer enn teledon, oubien enn kiksoz, omwin pou sey gagn led de lapopilasion, pou kapav ed bann dimoun dan ki leta, kan mo pe get sa bann zimaz la, mo pe get dan ki dezespwar sa bann dimoun la ete, pena manze, li inkrwayab. Li vre ki nou ti kapav, dapre mwa, nou ti kapav fer aport kanmem nou ti led ki nou kapav aplike. Vwala seki mo ti ena pou dir.